Levi chate choltona mun nalen tah chu. Pu Seijang in tuni jingkah nei dalha uvin, phuna abon lai ta. Nei gentheina a kalen lai hi. Jo, na chai, jo la na khu nai te. Jo ya na. Akoma chun na tawin na chai. Patang to, lang na tawin tang. Ni thom be se. Leng chu eihuhhing ta le Pakai. Genthei musu cheng to acheng ui. Chua chun ahsi bangin alemsel ding ui. Chungsanga khopi nomtah a chun. Tuni nisim 25 ni jingkah lang pung 8 vel in Pu Seijang, Pu Thenkhothang, Pu Thahpi, apa neo in eidalha uvin, matianga thilgal in kache uve, Christmas jong kimang thei tapon. Lhagao mangsa cross phunga lhunsuh u hite. Tuni nisim 25 December 2025 Christmas nikho. Kelngoi hon lah a lhalut u te. Pu Seijang in jingkah lang pung 8:30 vel chun eidalha uvin District Hospital a. Condolence kin a Christmas mang thei louvin kache tai. Chungsanga khopi nomtah a chun. Pu Seijang, Pu Thahpi, apa neo. Tuni nisim 25. Jingkah lang pung 8:30 vel in eidalha uve. geldoh ni hin ong ka ngai ta ngei je. Van khopi tol lai ka galdot le. La thah ngai le baza khopi a thong e. Ngai chim pong kate, van la thah ngai. Ngai chim pong kate, van la thah ngai. Achoi nau la, ngai jin ka lung aleng e. O, tuni ka lung jong koi leiset a hin. Ka ngah lal go. Lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu. Lei dalhau hitin. Khom khom ho jouse hi, i kinepnau, kum lhung a i kinepnau Christmas ni ahi toh lhonin, hiche thu i jah u hi, i lunggel u, lamdang soh kei ding ahin, ka tei jing beh hile, ti chu lunggel a um mei thei, thai beh hile, kum thah hile, ti jong lunggel uva um ding ahin, ahinla Pathen tohgon himai intin, tuni Christmas ni ahi toh lhonin, hiche lai thi um muna hung hi jong leu chun, Christmas ni ahi jeh hin, nabonchauvin Christmas chibai kahin peuvin ahi. Tunin Pu Seijang in Christmas mangkhom dinga i kou khom u himai intin, i program u khatvei avel in simlhahna hin nei kating, program a i lut pai ngal diu ahi. Le Pu Seijang Haokip vuilimna kin gon, apen kum 13/5/1946, athi ni 25/12/2025. Amun Pa Thongjathang in Matijang. Aphat pung 1 kiti ahin, tun pung 1 makhai ahung hitan, ina sei bang un ana kihethem jeng utin. Minister ding ahile Reverend Thinglum Pastor Gambi, number 1 CRC. Program lhangpi ahile vaihom ding, Pa T Seiboi, kei kahin. Phat patna la, la khong bul hon la khat ana hol un lang. Phat patna tao, Pu Jampu KBC Houbung Head Deacon. houlimna phat, pute, chule VA, MWW, chule houbung hung hin tin. Insung mite, chuban le phat thum, khat le ni a um in, chujong chu phat dungjuia in kou diu hin nei hin tin. Phat hi ahung kino jep tah jeh hin la jong in sa tam thim tauvin, la kongbul hon la ana hol da jeng un lang, chun phat patna langa ana lut pai ngal u tin. Lai tum lou ahin, ibonchauva jat thei diuvin, oding diuvin taona hun mang jeng tauvin. Ka Pa, lungset khoto hepina dimset. Nasemsa mihemte hi nangailu mama in, phattheina chutam tah in vang neiboh uvin. Naphattheibohna hola thi le jong hi naphattheibohna chikhat ahin. Ahin natahsa lunggel in mihemten vangsetna kalauvin. Ahipeh le tuni nikho a naphattheibohna chutam tah hola mihem in kahet them lou, kapom them lou hijongle. Lai pen a hi, kei koma ahin bol un tin. Pute houlim phat. Lai un tin. Samong khat le hung thah uvin na. Kei kana um pon. Lekha simna kipot a jing nu le pa koma hin themkhat hin chat chu, tulai hi thil khat sei ding ngai hin. Diary book hi kakilah doh jeh a, kathah vet jing kati le kihel hin. Houlim pha hi tamjo um in na. Hiche chu hin tin. Khupkhojam, Pu Tila Khupkhojam ani channa pa hin chapa ni nei, Jangdou toh Jangkhopao ahi na. Hiche lai lah chu Jangkhopao chu ha. Achate lah hin, in chu ahung kipe, kaniu Domngai toh Nemdomna ahin. Hilai lah chun amani jat chu tua Pu Seijang hi, kachapa Seijang hi. Ahipeh le, ani kah hi, ahung hi kavetsah jeh a, kajih doh jeh hin. Alehlam peh kihi jeh a, ani kah chu kahet pon. Kei sanga bulpi jat kiti la kum tah le si. Ka upa u Pastor Thanglet jong thu chak thei kit ahi. Ama hi apotdoh thei pon jeh a chu, manu si hi, Sakeng khai kahung hin, ka upa u sa si lou jeh in, ti chu kasei nom hin. Masapen in, kum lhung keiya ikinep nau, ini nga jing u, Christmas nikho te ho hin dalha a, hiche laiya, Matiang khosunga, khomi, Pa Seijang mollimna chunga, lunghempi, mitsing khojin, akitonna chunga, ngailutna ning vetsah jal uvin, ahung kalsong jouse, nachung uva kipa thu kahin seiyin, nangho jal in, Pa Pathen loupina kape masapen in ahi. Tuni nikhoa thil ito ho hi, mitsing khojin kitonna chungchang thu hi, Apa Seijang lang mo kasapon, a insung mite jong mo kasapon, akhomi te jong kamo pouve kati nom in, Pathen in thilgon eipiu, alaitan nikho hin tin, hiche chun, lunglhaisel le lungmongsel a, insung mite hin angailut asopi asanggam ho ihiuvin, angailut aloi le apaite ho ihiuvin, ikisan diuvin, avel in kahin tem kit in. Chule, ama hi, ihet diuva chu, koi tabang ham khat in seileu hen, disfigure, ti diu di dan ha, mi bulhing deu lou, ti diu dan in, ihe nauvin, hinla, hiche ho jouse jong hi, Pathen in mihem jouse chamkim a sem lou ahin, abang khat loi chu, ahoi in asem in, abang khat aphaloi in asem in, abang khat loi. Hitabang ahi. Ikisem hi bou e ti pa hi, ama chungchon a hin kaseidoh nom in, ikilungmonna diu le kilhamonna diuva kahin seidoh hin tin. Chule mi chonpha, mi pha hi, ama hi, mi ngailu, mi khoto ahi ti pa hi kaseidoh nom in. Ajeh chu ama character le ama past life chu in jong kiha het lou hi. Hinla ihet khamkham a pat na hi kamu dol in. Ihet diu chu ama hi loikhai a kholjinna a konin khatvei hi Sehjang jon in ache tan ahile. Hiche lai Thangtingmol, Thangtingmol che lai a chu gammang sahang tam lai hi. Ama hi hapta khat jen gamnoi a vahmang ahin, nahet soh kei diu ahi, aman jong akisei jin. Hiche lai a hapta khat bon, iuma kithi talou, kei kathina phat akichai tai ati lou di e. Ipi jeh a kasei nom ham, kati le. Hichu, ineo lai in jong lekha kiha sim hi jong le, thusim neo neo aum in. Mi phapa khat chu, athilpha bol jeh chun humpi koma alelut in ahile, humpi in chan jong anepui, ahethem in ahile. Kin loupi tah a kin nei a le, ama hi kot suhna hung kivon jing a hung ahi jeh chun, dan thupeh, adan khalkhal gei hi jong le, thil hi akilom ding dol khat abol jeh chun, tuni ni ka kangailutna, Pa Jang in jong hen tin, kangailutna jal a tuni nikho hi, nang jal le, mipi masanga vet thei dinga, sakhi a panna dinga, kot kahin ti ahi ti pa hi, Pa Jang koma kaseidoh nom in tin, tun authority member ho hung uvin lang, hiche punkhuhna kin kahin nei uva le, keiho authority te hatchaina hitan tin, seikhel seival ama, seilhing lal ama le, kihethem taute ti chu kataona, nu khat pi hitan te kipah e. VA ho chunga kipa thu iphong uvin tun, netphon bang un, Matijang Women Wing ho in, VA ho hin pon ahin khu chai chai u le phat hin kilah uvin lang. Women Wing ho jou phat le, houbung te, eini kiginpi u le phat te. Tho um tah ni pamai tah ahin. Hinla, Pathen thilgon ahi toh kilhon in tuni hin ama in, khosung mi, houbung mi, eidalha tauvin ahile, lunghem aum mama jingin. Hihen lang hijongle, hiche hi, eiho in ilunghempi lou uva. Pathen thilgon ahi ti joh hi ilah ding uvin insung mite ho, nute thalheng in kahin sei hihen lang. Hiche lai hin khosunga misim khojinna ahung lhun ahile insung mite lhamonna ding le lungmonna dingin Matijang Women Wing in kabol thei khamkham uvin, hitichun, insung mite in ama mit le ama hetjingna dingin, thilpeh kahin nei jiuvin hichu bel neocha hijongle kahin pehdoh diu ahi intin, Women Wing lamkai lang ho um sunsun nabonchauvin hung dingdoh leu chun kati e tuni hin, Pu Seijang, a insung mite, ala dinga lomtah, ala thei hing lou khat in, hiche hi nei hung sanpeh leu chun, pa ang ite. Houbung sunga dinga tunia houbung member khat eidalhah nau chunga kalung ahem uvin, ijat a ipi la kisei tapon, la kisei thei tapon. Pa pu a kanei u khat eidalhah nau hi thomha um kasa lheh jeng uvin, houbung in kabol thei sun u chu, benso them hihen lang, kongto hihen lang, thil them them ho chu pan akila in, chuna chunga amitlhi thehna dingin dangka themkhat akigong in, hiche hi kalunghempi nau le houbung in amitlhi thehna kana gon e, insung mite in khat in neihung lahpeh uvin lang, thilpeh kanei jou le chu keima phat kichaina tante. Keima phat chan chu tante. Tunin vangset nikho hijongle kium thei a, i um thei jeh uvin, Pau Pathen loupina i pe uvin, Pa Seijang a phatna ho tampi i sei tauvin, tunin keiho houbung sunga nute ho in jong ka ngailu mama uvin, ama hi mi poimo tah ahin, i gel a hile tuni hin lungthom hao a um lheh jengin, tuni kum lhung keiya i na nga jing u. Tahsan chate hon, Christian chate hon, i kineppi pen u Christmas nikho ahi, ama in laiya hi eihin kou khom u ahitan. Asei masa nan sei bang chu Christmas mankhompi dinga eihin kou u hijat hi. Tuni nikho hin i gel a hile, langkhat na i gel a hile avang apha e ti ding ahi mai tan. Nute ho in jong ka puna uvin, ka ngailu uvin, ama hi langkhat in gollhang jong ahin, houbung sunga jong akham kham in, ahan lang ahi tah vang hin akimang in, apot thona hi, houin ahung lhun jongle, houin mai ho a jong khonian hal tham, boh hal, polythene ti ho aum a hijongle avat nom lou a, alo jing ahin. Hitabang chun chujongle, akham kham hin kikhop lang ho hi agel khoh mama jengin, Pathen ni ho jongle, aneh aset ding te ho houin a hin choi a, hitia chu Pathen mina an ngol a ana pang mi khat ahin ahile tuni hin pachatna um mama jengin, nute ho in jong ka ngailu mama uvin, hiche jeh hin tuni hin ka gel a hile langkhat in thom hao um mama jengin. Vel a in me ti hon min ta, in ding lai lou, ama hi ahung masapen in, in hon, in me ding ahi. Ahile houin leitol a hon atouvin, ka me sa a in sandal abun ka vet le, mi sa le lung got thim ta. Damna sa lou mo mi ngo in kati, ka kou le, phana hi ati. Ati chun atou mong chan in, chapang ho kichip chu, hi ni dang le chun chapang ho la phat phat le mo la da le. Jan a GPT da chapang ho da cha phana phana chapang ho la nga la adom lou chu, kiang ka gal ve ji ji, ka lungthim a chu tuni cha phan e kati cha. Ahile, chomkhat jou hin, polythene ho, aneh ho, mun cho khat chom, ama mun chu chom athama, atha atha nom e. Aneh mong mong hi mu nom lou. Ei cho khat chom in dustbin a koi in, cho chun gate ko lang tou pi in, avet vet jing e kei chun. Ahile, chomkhat jou, ti ta ha mipi ane dinga hung tun phat chun ka vet la um ta hi. Cha chun ka chapa tho, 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 mana pu me dok, pu no, bu le me dok, pi ding ka te. Me dok. Ei, cha me yang chu me lou le kilom in tu jing phat chan ka lhenga ka vet la um nalai in. Ahile, ama hi jan a hi, ani boi a hi ta mei thei in tin. Jan a thong thang vel ni vel thum lang chun kithou dan ahi. Tin le hoi nun ka het lou lian khom hi, kum 10 vel a hung kikhen ahin chan. Hon a thang toh, aloi nu toh kilhon sim ka pu jong khu dam mo thim le kilom e ti. Ka chun dap behseh dap khu tho da le ka ti a ka ti. Hiti chu ka tho ka ti khan uvin. Jingkah matah hin ka ni a kum hin. Mama hoi nu thong loi toh na pa hui ti, ti din na ti han ham a tin. Ka pa hung chu min. Hoi nu a che thei in. Kei chu ni bang bang a chu hai khop ji lou. Anei jeh a khu tui lum ima donsah le. Atah ka ti dan a chu. Chomkhat kei chu kitho ngah lou na kom le. Ka nu in phone an bol le. Hung thei no tong he pa boi thai me. Ka ga che le lupna ani ka o o in. Kho jong le ka lou ta chu akam a ka a. Ta chu. Ani kisah le ta. Ahile cha thang le thang. Toh, anu hoi hi. Ajing boipi ham, asangkhol, jan a asangkhol tah a ni suh pha le kilom, kivai ni lum. Jan a dan thap pen pe ha la thong a thap ni jan boipi, ani mu lou hi dan. Ni cha hai, jingkah la hi, asangkhol a tah a, hon a chen pi hon. Le chomkhat jou hin, tiang hin, pharmacy a nai pin ka tin, Zalianphai pharmacy ko ka phone in. Upai khet lou mana chu Dexona kan la, Dexona chu chang ka kap mu ve. Le cha hi, a e jong a che, bon a khel jou ja e che ti. Tong tong a ka ho to le, ama a ju bial chom, bial ja nan sunga lu hin. Le na chu, a lo thei lou, a ti bol ding a ha ji chun, tui lum om lou ko, mu yin ka su theng set ti no. Cha chu, haosapu le ka pai a ka la hung in, kijong kisuk to. Cha chu tho min la lang su in, do kan si no chun cha chu hospital. Hospital la wa keini ka jui ta ko, gari ne ka lo pha chun. Ama ta vai ma lu la lang lang a. Chate ho, mi li thusei na na jui le, ngaidam tah le phat ni gei in ka jui tapon ni chu mama chu. Itin ka suthem un. Ipi le bu ne da ute ka tin bu ne da ka chi pai le. Program chu hitia chu ka koi u ahi. Hijongle tuni hin, nilhah lam program hi continue ahi pei ding jeh hin, houbung mi ho jong ahi ding bang hung thei pon, houbung finance pa chu, thil khat beh hin choi in kati le, ahung in ama jong avei set adammo na jeh in, thina in kiti ahi ache le, hapta khat chang aboi jeh in, gal a chu mi hung pehsah in hijeh chun, Pholjang Christian Revival Church min in pa hi pon khat hin kong katin. Hiche chu ban program ka chal hau te. Ale phat chomcha thina chung hijongle houlimna ana nei u hite. Tuni hin tahsa gam a ding, tahsa a ding hile pa hi, pa jang hi ken jong themtah sei dinga chu kavui nom lou ding ahi jeh chu. Kei a dinga jong kapa khat ahi jeh chun, apa vui dan a hi kaum ding hin nom kasa ji pon. Ahivanga chu kapanmun, katohna mun in avui ding dan ahitan tuni hin a. Ajeh chu Thinkholun kahi jeh a hi ama hin eigelkhohna le eingailutna hi asang asang ahi. Tuni hin avui lou ding hin katin, sei leng mangmang sanga kasei tam jo mai thei. Ajeh chu, chapa khat na einei jeh a chu na. Ahinla neocha khat, 2002 ti lah ding a chun, themcha khat pa jang hi, athilbol theina khat kaga seidoh nom e. Pholjang a khun Women Society khompi len khat hi aum. Imu seh le, koi khu khu volunteer dinga nakou ham, ati ji. Kei jong chu nikhat katoh ni nang hi kan dei thim uve kati le. Atahtah a kilah chu, imu seh le ahin sei tan. Ahinla nikhat hi ama hi, khompi ding lhunkim ni hin ama hi, usher ding chun ahung in, Pholjang khompi a dinga chun. Ale, kaikhom hi khatvei vei le, nungah gollhang ho hi pot jing jing in keihon jong. Pa jang usher nahi le, tua pat a mi napotsah lou ding ati le. Nungah gollhang amu mu chu mol a jep ding ahin got ta chu. Anatohna chu lolhing kigu val in na. Leitol a vah ho, suhdal todal ahin tho kigot ta. Ahinla jing a chun, kapu nungah hon, He Pa Lun. Usher dinga nakou pa vang, ana sa behseh e. Kei vang hung tahih inge ti loi jong aum e. Ahi chu ana kijahdoh kit, ana nu in. Akeng a hung suh le pangal te masjid chan khon apha in. Mi in, napa jang hung suh tai ti phat chun gari la kinei lou. Cycle chu kaga dal suh pen kaga pui tou kit. Hia hi pa jang hi langkhat a sei dinga chun. Abol bolna lam hi agunchu i tiu tin na. Chuteng le agunchu jong chu hi in. Ama hi min angol banga amu vanga hi. Asunga hi ama kei la ching hi mi um lou chu. Aching a ching hi chu. Khankho, nungkho kiti jong ahelou dan banga um vanga hi. Agui khat hi hoitah anei tho chu. Hijeh a hin ama hi isei tauvin. Ji nei ding jeh hin ama hi akiphin kiphin asei sei jeng ji. Moreh langa nache phat le, Thathang koma hin sei in tin. Ihung lhun phat le, ihei mil a le, ijou sei teitei ngai na. Hoiya lang hin mi gotmun langa pui pui hi o kati le ama le hedoh. Hiti chun hin kumang ahi in. Kei vang chun hoilai sei hijongle chun ama hi chadonna kape. Donna kape, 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 pe jeng ahi chu ipi nem kei a le. Ama hi pa jang kiti hi langkhat a sei ding. Mi tin kan mang pin kan, pin kahi jongle. Khankho he ahilouva le, aga kichem chavei ahilou le, akisa chavei mi ahipoi. Houthu lam iti jong, ama lunglut kit ahi jeh chu. Kagel sangin pa jang hi. Jubilee masanga chun Upa Pu Paulun tena kakisutu ahin. Upa Pu Paulun. Chang thi ding hitam kati la, hitin athi thei hi na um um anti ta chu. Khat pa hin le, pa jang hin ipi sei em, upa pu ipi sei em, kei sanga na thi masat di chu ti le. Nang sanga ka thi masat di le, tai kan tham di ne, ati kit nalai. Hinkho nom dan thu chu ka sei e bou na. Mipi na ding cheh uvin lang. Sopi Pa Seikhojang, tahsa thina jeh in, ngailhet jong leu hen. Hiche insunga um thei ding le, mihing toh mithi umkhai, umkhom thei talou ding ahi jeh in, Pathen thukit bangin lhana vui dingin, hiche insunga konin, Pakai lhacha Reverend Thenlun keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, lhadohna kanei tan ahi. Pathen na taona ngai te. Mi lungset them, kabonchauva kapao deitah ka Pathen. Pakai, nangma thutepsa bang le nangma program gon banga hung chalha uva, kapate ho ana lunglam chan geiya, hin puilhung pa Pathen namin loupi kathangvah nahi. Hepa, tuni hiche insunga kapao ahilouva le kapu, Pakai damsung nikho kum 79 ahin man nunga, tunia hi Pakai tahsa gam a dinga khatvei a dinga kikhen ding kahi tah jeh uvin, adalhah insung mite Pakai nangman lhamon nape in lang. Ngaidam kahin thum e.